Hola, acompáñame a configurar mi Roomba de iRobot en menos de 10 minutos. Es tan sencillo como seguir las instrucciones en la app y elegir las opciones que mejor se adaptan a tus necesidades. Voy a finalizar haciendo un mapeo de mi casa para que Roomba tenga toda la información que necesita para limpiar todo mi hogar. El siguiente paso es decidir en qué momento y a qué horarios quieres que Roomba haga el trabajo por ti. Considero que la aspiradora automática Roomba de iRobot puede ser una excelente solución para ti. Es fácil de usar, eficiente y te permite ahorrar tiempo y esfuerzo. Así de fácil es mantener tu casa libre de polvo. Mi parte favorita sin duda fue la facilidad de usarla en cualquier momento que me convenga y que mis mascotas y mi pequeño se sintieron cómodas con Roomba desde el principio. Si esta información te resulta útil, no olvides visitar la tienda en línea de iRobot en Amazon.